Kipa umin tuni hiche channel ana ngai jouse lim ihi kit uvin, Japan gam a thilsoh kidang khat thusim ana seikhom kit utin. Gam hetlouna khat a kon hin pasal khat Japan gam in ahungin, amapa hi adoh uleh Taured country a kon hung kahi atin ahi. Taured kiti hi world map a jong umlou, kimulou chu ahi. July 1954, Haneda Airport, Tokyo, Japan gam a thilsoh kidang tah khat le mystery thilsoh khat chu ahi. Japan gam a tuni chan a asei gimnei khat uva thusim a um chu ahitan ahi. Leiset a hin igel phah lou uleh ija khah lou u thilsoh tamtah ana sohdoh jin ahi. Europe gam a kon in Haneda Airport, Japan a chu dingin flight khat ahung in ahi. Pung 12 vel ahin airport a chun ahung chulha tan. Chuphat chun airport authority hon jong document ho, visa, passport, lekha, chule adang dang check ana bol uvin ahi. Mi khat khat in check ana bol uvin ahileh, gelphah lou hel in pasal khat passport chu avet uleh officer pa chu ahung lunggim lheh tan ahi. Hiche check bol pa chu senior officer ahin, kum ijat ham khat natong ahitan, hinlah hiche ni a thilto chu ama jong alunggim lheh in ahi. Aman jong hoitah in aven, check avel vel in abol in ahivangin hichepa hung kipatna gam chu map in jong aven ana mu jou pon ahi. Aman jong kamu khel ham tin pasal pa chu na country min ipi ham, hoilai gam a hung kipan nahim tin ana dong thah kit in ahi. Khatpa jong chun Taured ahin, akijih chu namu lou ham ahin ti kit in map a chun Andorra gam chu ahin koh in ahi. Security officer pa chun Taured country a um pon, nakohna jong hi Andorra gam ahi, atin ahileh, ama jong chun kahepoi, achutileh kahung kipatna neidoh u ahin, ken jong kasei, kahung kipatna kasei ahi, atin ana donbut in ahi. Laiya chu hung kipan kahin, ka passport ho le ka address ho chu namu lou u ham tin ahin sei kit in ahi. Nei tahsan lou u ham, ka passport ho chu veuvin, Europe gam ho a jong vel tampi vei kache ahitai tin ana sei be kit in ahi. Officer pa jong chun check abol in ahileh, atahtah ana hi kit in, seal ho jong hoitah in ana kitat in ahi. Achuti ahileh ipi bol a Japan a hi nahung ham tin adoh leh, aman jong business bol mi kahi in, business purpose a kahung ahi ana tin ahi. Company mi ho toh kakimuto na diu khat aumin, company min khat jong ana sei in ahi. Chukit le hotel book abolna min jong ana sei tha in ahi. I asei vang a chun officer pa chu alungkim deh pon, aman jong achunga officer ho kom in ana sei in ahi. Chujouvin a senior officer ho jong chun thu ahin peuvin, hoitah in hin guard uvin lang, hin pui uvin tin thu ana pe tauvin ahi. Athah in check abol kit uvin, imadang vang aboina ana um pon, a country ahung kipatna bou chu ana boi in ahi. Police ho jong chun security khoutah in a guard uvin, nang hi chomkhat keiho noiya na um ngai e, na thu akicheh tokah in tin ana sei uvin ahi. Ajouva asei teni company chu, chule hotel book kabol e ati teni chu contact abol uvin, thu chu akhol uvin ahileh, aseina teni chun imacha ana hepha lhon pon, tobang order hung kibol hung kisei ima ana umpoi tin ahin sei uvin ahi. Jingkah kho ahung vah ahin, amahon jong an le tui peh dingin tin agavet uleh, hiche pasal pa chu ana um tapon ahi. Hiche room chu hoitah a police hon guard abol u ahin, hinla iti jamdoh ham, iti potdoh ham koiman ana hepouvin ahi. Jamdohna thei ding himhim umlou ahi. Hinla iti jamdoh ham, chukit le a ID, passport chule a bag a von adang dang ho jong police ho room a um ahin, hiche ho jong chu khatcha ana um tapon ahi. Police ho jong thil umdan chu alungkham lheh uvin ahi. Thilsoh ho chu kidang asah jeh uvin, mi tamtah in thilha hinte tin asei uvin ahi. Hiche thilsoh hi Japan gam a aha sei pen u, chule lekha story ho a jong aha sei u le ajih u thilsoh gimnei khat chu ahi. Hiche tobang thilsoh ho thusim ho ingai jing theina dingun, like, share, comment eina bolpeh soh kei diuvin kahin tem e, seikhel seival aum ding tahsan ahin, abonchan ngaidam, kakipah e, mangpha.